Good morning. Hello everyone. สวัสดีครับ I am Father Peter in charge of the parish เมืองงาม There are almost 200 families. So for our missions in the parish, so there are three substation parish. I mean small church, which in our responsibility. The current people they have a beautiful culture. We also ask many people from everywhere to join us and to share with us the culture and the daily life and the faith in the church. On Sunday at 9 p.m. we are coming and celebrate the Holy Eucharistic. So from Workaway, we are happy to have you stay with us to help the children, also sharing your experience with the families in the village. And we also have a lot of activities. You can here, not too far, you can go to see the temples and some nature tourists. So very happy to welcome all of you. Thank you. ขอบคุณครับกลอแอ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 พอเจอโมเสกรอเตอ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 พอจอเบเรละละที่นอเบลโบนอเชคอที่เจอโตโพโมโชโคปานารีเจแทวอาคอฮาเลเวเลเมแกโมเจออาซาเซกลอแอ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 พอเจอโมเสกรอเตอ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 พอจอเบละละที่นอเบลโบนอเชคอที่เสอโตโพโมโชโค